سرخط خبرها هشدار از هوای نامساعد در 2 روز آینده در تاجیکستان. روسیه تعداد کوتا برای دانشجویان تاجیک را زیاد میکند و مقامداران تاجیک تجربه گرجستان را آموزش دادند. روز بخیر بیننده عزیز، امیدوارم خوبید و نویدی بامدادی رو از دوشنبه تقدیمتان میکنیم. امروز 22 نوامبر است. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان هوای نامساعد را پیشگویی کرده است. از 22 تا 23 نوامبر سال جاری حرارت هوا تا 10 درجه گرمی پایین فرآمده، باریدن باران‌ها که در ناحیه کوهستان به برف تبدیل میشوند پیش بینی شده است. کمیته حالتهای فوق‌العاده به این دلیل از ساکنان خواهش کرده است که حاصل رسیده زمین‌های کشت و باغ خود را سریع وقت جمع بیارند. از چاره‌داران نیز خواهش شده است که در این روزها هنگام چرانیدن چاروا در چراگاه کوهستانی احتیاط کنند. از ساکنان همچنین خواسته شده است که کودکان خود را برای هضمچینی، چرانیدن چاروا و دیگر کارهای کشاورزی نفرستند و در این روزها لباس و پایافزال گرم جوابگویی این موسم بپوشند. ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه از ضمن ملاقات با رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان که با یک سفر رسمی در مسکو قرار دارد تاکید کرده است که کوتا برای تحصیل دانشجویان تاجیک در روسیه را برای سالهای 2024-2025 تا 1000 عدد زیاد می‌کند. خبرگزاری ریا نووستی از قبل پوتین نوشته است که در میان کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل بزرگترین کوتا در تاجیکستان است، 900 نفر. ما این کوتا را در سالهای 2024 و 2025 به 1000 نفر می‌رسانیم. اخیراً رئیس مجلس ملی تاجیکستان رستم امامعلی نیز گفته بود که حالا در روسیه بیش از 30,000 دانشجوی تاجیک تحصیل دارند. وی همزمان تاکید کرد که دوام 3 سال اخیر در تاجیکستان تعداد آنهایی که معلومات عالی با زبان روسی گرفتند به بیش از 39,000 نفر میرسد. در پی سفر پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان به روسیه یک خطر سندهای همکاری امضا شده است. تاجیکستان و روسیه شریکان استراتژیکی دانسته می شوند. روسیه در خاک تاجیکستان عظیمترین پایگاه نظامی خارجیش را جای داده است. سالانه تا 1 میلیون شهروند تاجیکستان به روسیه برای کار می روند، ولی محض مهاجران تاجیکستانی به قبل حامیان حقوق از به‌حمایه‌ترین قشر کارگران خارجی در این کشور دانسته می شوند که وابسته به تغییریابی مناسبت‌های بین رهبران یا حکومت‌های دو کشور مورد فشار و اذیت قرار می گیرند. از ساکنان در خیابان‌های دوشنبه پرسیدیم که می‌خواهند در این سفر بین رهبران دو کشور کدام مسئله‌ها مطرح شود. هر روز رد شده مجبور آدم‌ها را قبضی‌اند. خود دکمنت داری نداری اما قبضه برده‌اند. اگر دکمنت هم داشته باشی سر اما میبرند من میکنم با بسیاریش دپورتاسیا میکنم. خیلی بسیار شده است. درباره پاتنت اوسط بچه‌ها را مجبوری داوجه قبضی‌اند، غم دادند. اگر همین وضعیت پاتنت حل شود با خوبتر میشه. نسبت ملت ما ملتچگی نکنند. همین ملتچگی از همه کسلی بدترین جمعیت به حساب می رود. باید که ملتچگی در بین همین خلق ها ملت ها نباشند. ما در شرایط دوره شوروی همه برادر بودیم. Нас, таджиков, должны уважать. Не обязательно, допустим, приезжий с какой страны. Нужно уважать любой народ, любые традиции, культуры, потому что в любом случае это такие же братья, сестры, матери и отцы. Потому что это люди, по крайней мере. Это... Не, хаштани мазор паҷон. Хаштани мазор. Прописка хати 11 рубл меша паҷон. این برای شما موافق است معاشی که در اینجا میگیرید؟ واجه موافقه پاجان. نمیازم خان. کوارتر میتونم میخریم میریم میم پاجان. هم میقینه واقعا. خب آسان‌تر شود؟ باید آسان‌تر شود پاجان. نمیدونم. Я думаю, что нужно улучшать условия труда, чтобы легче было получать какие-то патенты трудовые и переводы совершать, там, денежные также. Ну и плюс общее, наверное, именно отношение друг к другу было более теплым. Вот, принимали как-то, наверное, хорошо. Вот, и тогда будет все нормально. Яки может патенты? Да? Дигар чи дар кун. اگر وابستگی ای مقصد مسکو روسیه داشته باشد میخواهیم که مثال بنزین کم شود، مقصد سومش ارزان تر شود در تاجیکستان. میخواهیم که مقصد یگون سازشنامه بکنن که همین ارزان تر شود، مقصد پاتن ای بین رود، مثال بنزین و گاز ارزان شود در تاجیکستان.
раҳбарои ду кишвар ҳама масъала ҳал меша, аммо Россия худаш давлате ҳаст ки ҳамин низомаш ҳамин хел аст ки ягон миллата ба мувофиқи қонун нигоҳбӣ намекунад, ҳамчун барда истифода мекунад. ин ягон чиз тартиб карда наметавонад, чизе мехоҳад намехоҳад. вай сохтори Русия ҳамин хела ки мардум дар мушкила бояд азобу кашану хизмати ҳамонро кунем. на ин ки Тоҷикистон тамоми давлати рӯи дунё қатъи Русия қарордод кунад, ҳамин проблемаро дорад муҳоҷирошон. бинандаҳои азиз, шумо чӣ назар доред? ҳатман зери ин видео ба мо нависед. гурӯҳе аз мақомдорони тоҷик як ҳафта дар Гурҷистон таҷрибаи ин кишварро дар роҳи таъмини доимии мардум бо нерӯи барқ омӯхтанд. 16 мақомдори тоҷик ва гурӯҳе аз коршиносон аз Осиёи марказӣ бо даъвати Иттиҳоди Аврупо аз 13 то 21 ноябр дар Гурҷистон буданд. намояндагии Иттиҳоди Аврупо дар хабарномаи рӯзи 21 ноябр гуфтааст ки ҳадаф омӯзиши таҷрибаи Гурҷистон аст ки 70% нерӯи барқашро аз роҳҳое ба даст меорад ки ба табиат ва муҳити зист зарар намерасонанд. дар Гурҷистон сохтани нерӯгоҳҳои бодӣ ва офтобӣ рушд кардааст. дар Тоҷикистон бештар аз нерӯгоҳҳои обӣ истифода мекунанд ва ин кишвар гирифтори буҳрони норасоии барқ аст. ҳамасола аз тирамо то баҳор сокинон аксар деҳоти кишвар бо маҳдудият нерӯи барқ мегиранд. сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Узбекистон эълон кард ки узбекистониҳое ки ғайриқонунӣ марзи Мексикаро убур ва вориди Амрико мешаванд, акнун боздошт ва то содир шудани қарори ихроҷашон дар боздошт нигоҳ дошта мешаванд. дар сафорат гуфтанд Амрико бо Тошканти расмӣ оид ба масъалаи ихроҷи шаҳрвандони Узбекистон ҳамкорӣ мекунад. сафорат ҳамзамон узбекистониҳоро ҳушдор додааст ки вуруди ғайриқонунӣ ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тавассути Мексика хатарнок ва гаронарзиш аст. ба навиштаи расонаҳо бисёре аз муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ нахуст ба Иттиҳоди Аврупо ва аз он ҷо ба Амрикои Лотинӣ парвоз ва баъдан вориди Амрико мешаванд. пештар расонаҳо навишта буданд ки дар 2 соли охир шаҳрвандони Узбекистон дар рӯйхати касоне ки ғайриқонунӣ вориди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мешаванд ба мақоми севум расиданд. бино ба ин омор дар 2 соли охир 13624 узбекистонӣ талош карданд ғайриқонунӣ вориди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шаванд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 22 ноябрро фаро мегирад. 22 ноябри соли 1962 иттиҳоди синамогарони Тоҷикистони шӯравӣ таъсис шуд ва филмбардори маъруф Борис Кимёгаров котиби якуми шӯрои ин созмони ҷамъиятӣ гардид. ин ниҳод даҳо корманди риштаи синаморо ба ҳам овард ва баррасии самтгирии эҷодии филмсозон ва расидагӣ ба вазъи маишии кормандони соҳаро аз вазифаҳои худ эълом кард. рӯзи 22 ноябри соли 2019 ҳукумати Тоҷикистон пешниҳоди парлумон барои то 40% афзоиш додани шумори занон дар ҳукумат ва зикри ин меъёр дар қонуни хидмати давлатиро рад кард. ин замоне буд ки дар ҳукумат аз 19 000 хидматчӣ 24% ё ҳар нафари чорумашон бонувон буданд. шумори занон дар мақомҳои тасмимгирандаву раҳбарикунандаи ҳукумату парлумони Тоҷикистон ҳамеша ночиз будааст. фаъолони ҳуқуқи зан мегӯянд пуштибониву пешбурди занон ба манфиати ҷомеаву давлат мебошад. 22 ноябри соли 2020 дар як шӯрои шаҳри Болдуэри Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қароре қабул шуд ки қисматҳои берунаву дохилии чойхонаи Болдуэр Душанберо таҳти ҳимоят қарор дода, ин тарабхонаро ба унвони як ёдгории таърихӣ эътироф кард. ин чойхона соли 1987 бо пешниҳоди раиси вақти шаҳри Душанбе Мақсуд Икромов дар доираи барномаҳои фарҳангии бародаршаҳрҳои Душанбе ва Болдуэр сохта шуда 200 дару девор ва рафу сутуни кандакорӣ ва наққошишудаи онро 40 ҳунарманди Тоҷикистон эҷод карданд. солҳои истиқлолият дар Амрико чандин тарабхонаву чойхонаҳои дигари тоҷикӣ бо талошҳои соҳибкорони муҳоҷири тоҷик бунёд шудаанд. субҳи имрӯз 1000 рубл ба 124 сомонию 50 дирам баробар шуд. бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон қурби доллари амрикоӣ таи моҳҳои охир бетағйир боқӣ монда $100 ба 1095 сомонӣ иваз мешавад. 100 евро бошад ба 1198 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, шумо ҳам ба мо назару пешниҳоди худро нависед. то фардо дар ҳамин барнома. худо нигаҳдор.